Je voudrais simplement dire ceci, c'est que par rapport aux nouveaux chiffres des hospitalisations, la question que nous nous posons est de savoir est-ce que nous sommes très très vite entre le concitoyen, la Wallonie ne le va sous feu. C'est rétabli. Ah C'est 22 heures au gouverneur, donc automatiquement. Tous ensemble, nous pouvons vaincre le coronavirus. Est-ce que vous, Jean-Marc Nollet, vous arrivez à respecter cette bulle? Ah oui. Non. Une personne. Oh, la télé. On revient en Belgique avec ce chiffre. 729 moins 285 divisé par 37 multiplié par 13 plus 156 divisé par 3. Oh zut, j'ai tout effacé. Salut 118. Salut les 118. Cette ponceuse à bande est très pratique pour poncer. Vous répondez quoi à ceux qui critiquent cela? Ne m'oblige pas à te tuer, Luc. Ne réalise pas encore ton importance. Tu commences juste à découvrir ton pouvoir. Sois mon allié et je terminerai ta formation.